Unsay masulti nimo sa sumilon, Gwads? Sandstorm. Ikaw, BJ. Nabasa akong DJ ka. Kay, unsay masulti nimo sa sumilon? May sandstorm. Ikaw, Marojas. Sumilon is a great place. What? Great place. Nasamad Great ko. place yun. As in. And napas akong tiil. Oh, daku Naman naka. Ako sad nasama. Unsay mo masulti about sa sumilon? Nice. Sunod. Unsay masulti nimo about sa sumilon? Kami ang pagkaon. Ikaw, ay kauaw. Kuan, sumilon. Dagan siyang bato. Negative lagi ni. Ikaw, unsay masulti nimo sa sumilon? Negative ako. Dagan siyang bato. Kaligo. Problem sa di siya ha? Unsay masulti nimo sa sumilon? Hindi na ako ikot. Unsay masulti nimo sa sumilon? Chinese.com. Unsay masulti nimo sa sumilon? Kuan. Love siya kayo ni siya sa iyang Dali, uy! Saman. Unsay masulti nimo sa sumilon? Grabe ang kaon. Sa love! Sa love place! Tabang mamay na. Nag-video na. Sa'yo may kasulti sa Milon. Sandstorm gapon.